D'Michèle an d'Julie waren de 16 Abrëll rëm wéi all Joer zu Téiteng op der Luxcon an hunn iech e puer Andréck vum éischten Dag matbruecht. De 16 Abrëll ware mir um Fantastik Festival an der Schungfabrik zu Téiteng. De Visiteure goufen eng Villzuel vun Animatioune gebueden. Niewent spannenden Ateliere wéi Liichtschwäertkämpf, konnt ee sech och mat anere Leit zesummesëtze fir déi jeeweileg Spiller ze spillen. Oder et konnt ee sech souguer mat eelere Computerspiller auserneesetzen. De Visiteure goufen awer och eng Villzuel vu Verkafsstänn ugebuede, wou ee vun DVDe bis Mëttelaltergezei alles fonnt huet. Et goufe souguer Virliesunge vu verschiddenen Autore gehal. Un Animatioun huet et also net gefeelt. Kënnt Dir eis kuerz erklären, wat LuxCon ass? LuxCon ass e Fantastik-Festival, heescht u sech esou vill, wéi dass mer zesumme sinn, fir alles dat ze feieren, wat an der Fantastik doheem ass. Mat Fantastik mengen ech domadder, oder menge mer am grousse Ganzen domadder, wat Science Fiction, Fantasy an eben och Horror ass. Wat gefält Iech um beschten un der LuxCon? Also mir perséinlech gefält am beschten dat een eben vill Saache kritt, well hei a Lëtzebuerg fannen ech et ginn nit vill Geléigenheete wéi dat hei, wou ee wierklech fir sou Fans wéi mir déi Comics gären huet oder Manga oder Anime, jo fënnt een net vill, ofgesi lo hei vun der Luxcon an et trëfft een hei richteg cool Leit déi och cosplayen an sou. Ich finde es total hammermäßig, dass es so eine breite Masse an Möglichkeiten hier gibt. Es gibt Science Fiction, es gibt Steampunk, es gibt Fantasy, es ist alles dabei und das ist so eine tolle Mischung. Ech muss soen, d'Kostümer sinn dat Bescht. Ech fannen einfach super wat d'Leit esou alles maachen aus Léift zu deem wat se gäre kucken oder liesen. An et sinn e puer Kostümer déi si einfach super gutt gemaach. Dass hei einfach och déi ganz Zeen zesumme kënnt, dass een sech mat de Leit kënn austauschen, de Cosplay, an dass déi ganz Orga sech esou vill Méi gëtt all Kéiers, elo scho fir déi drëtt Kéier, fir eppes esou eppes op d'Been ze stellen. Dass mer och emol eppes hei am Land hunn. Wisou sidd Dir grad op dëser Convention? Lese wahnsinnig gern, ich bin ja nur Autorin und ich wurde von Gérard gefragt, ob ich eine Lesung hier abhalten möchte und dann habe ich gesagt, na klar, warum nicht. Well ech schonn ëmmer eng Kéier wollt heihinner kommen. Et ass elo déi éischte Kéier. Ech hat déi Jore virdrun ëmmer just dovunner héieren. Wéi sidd Dir op d'Idee komm, dëst op d'Been ze stellen? D'Idee ass eis u sech virun 3, 4 Joer komm, wou mer geduecht hunn, dass et vläit un der Zäit wär, dass mer mat enger ganz flotter Equipe eppes Gréisseres géifen opzéien, wat eisen an eisem Fanberäich quasi läit. An d'Idee vun der Convention läit natierlech dann ganz no. Conventions si relativ populär an déi sinn och elo de Moment amgaangen iwwerall opzesprangen. An zu Lëtzebuerg gouf et nach näischt esou an hu mer geduecht, allez, probéiere mer mol. Giff dir nächst Joer zréck kommen? Natierlech, all Joers! Op alle Fall! Jo. Op jidde Fall, jo. Sécher dat! Ja, sehr gerne. Ich habe zwar eine sehr weite Anreise, ich komme aus Schleswig-Holstein in Deutschland, aber das nimmt man gerne in Kauf, weil die Veranstaltung ist einfach toll.